Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AIR Radio. Sal Jeruna Spain today, 9 February 2022. The bulletins. We now start with Point Newspaper. The headline, National Assembly to charge ministers with contempt. Then Barrow reassures strengthening Rohingya legal battle against Myanmar. NHRC saluted for tremendous work over short period. Bah welcomes 60 law professionals. Now the other stories, the remains of ancient port in Nyani Maru, and then five in DLEAG's net over possession of drugs. Barrow urges patience as government reviews TRRC report. The national news from Point now. YEP, Youth Empowerment Project, recognizes destinations Janjanbureh as another hotspot for rural tourism. WASU Gambia CAFO holds V International Forum on GBV. And then Alhaji Jawara to contest Lower Badibo seat under NPP ticket now, before UDP, but now decamp to NPP. So let's continue now with the stories in details. The first story on Point Newspaper, National Assembly to charge any minister with contempt. This one by Ismaila Sonko, Point reporter, read by Alhaji Adama, AIR Radio, Sal Jeruna Spain. Now the details. Speaker Mariama Jack Denton has affirmed that defaulting ministers may face contempt of parliament if they deliberately fail to appear before the National Assembly. The National Assembly passed a resolution at its sitting of Tuesday, 22 June 2021, requiring all state ministers to appear in person before the Assembly as scheduled to answer to business under their charge or officially notify the Assembly. On Tuesday, 8 February, yesterday, 2022 session, Speaker Jack Denton recalled that this resolution was communicated to Her Excellency the Vice President Dr. Isatou Touray and all the cabinet ministers via a letter reference ME 54/70/01/3/27 in bracket, dated 1st September 2021. On that note, honorable cabinet ministers and government by large are reminded to take business of parliament very seriously and attend their schedule accordingly. According to her, failure to such, the assembly will be left with no option but to charge defaulting ministers with contempt of parliament. Honorable members, as indicated both in the approved agenda of the session and yesterday's order paper, the Honorable Attorney General and Minister of Justice is scheduled to appear before the National Assembly for the various business under his responsibility. According to the Speaker, Honorable Attorney General was scheduled to attend yesterday's session, but he was out of the jurisdiction. This fact was just made known to the offices of the Speaker and Clerk yesterday morning, as we were about to enter the chambers for business. Speaker Jack Denton added that the approved agenda of this session was shared with all the ministers, particularly those who have business in Parliament. She said the approved agenda was circulated on the 10th January 2022, almost a month ago, for the due attention of all the honorable ministers, including the Honorable Attorney General. Receipt of this is acknowledged by the Minister of Justice. In addition, yesterday's order paper, which is direct copy of the agenda, was shared with the minister, or ministry rather, of Justice as required by our standing orders. As presiding officer, she raised concern that Parliament would not be able to proceed with business due to the unavailability of the Attorney General without any prior formal communication to my office or the office of the clerk. Therefore, the Speaker requested for the Assembly Business Committee, ABC, to urgently convene a meeting to look into the matter and review the conduct of the Honorable Attorney General in accordance with Section 74, 75, 77, and 110 of the 1997 Constitution of the Republic and various provisions of the standing orders of the National Assembly. However, the ABC shall advise the plenary of the Assembly for any possible further action. Notwithstanding, the Honorable Attorney General is hereby required to tender a letter of apology to the Assembly for this failure to attend to business under his charge in Parliament without prejudice to the right of the Assembly to take any further action. So stay tuned. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa continue kibaaroo la, batal meŋ na kuŋolu karanna teŋ aniŋ meŋ na detailsoo ka bo Point newspaper, because bii Standard maŋ i la online paper circulate. I la paper one-o ɲiŋ bankoo kaŋ, wo fintita le. And ntolu buka wo soto noo in our hand here because we use online one. So, wo le mu n ti doroŋ ŋa continue Point la meŋ finta Point, ŋa wolu karaŋ ali ye. Yoo, Point la kibaari kuŋ foloo wo le mu ɲiŋ ti ko n na depitee buŋo ko, minister wo minister i balanta wo i maŋ naa ɲiŋ na i la kaŋo taamandi wala doroŋ niŋ i ye kumandi puru i ye naa i danku. Komeŋ i la dookuwo meŋ i be a ke kaŋ, puru ka i ɲininkaa kuwolu la meŋ ite responsible ti a la, wo ite le be maraliŋ a la, ko i be actionoo taa la le. Yoo, i ko Barrow ye ɲiŋ bambandi ko Rohingya bankoo moolu teŋ sa fo ɲaama komeŋ i la keloo meŋ i be a ke kaŋ ICC, ko hani bii a keloo ɲiŋ be continue la le. Ka continue n na kafoo meŋ marata hadamadiŋyaa ɲantoo la Gambia bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye salute ke baake, kontondiroo, komeŋ ko dookuu kendoo meŋ keta niŋ i naata a jiibee ɲiŋ waati kuntindiŋo kono, komeŋ bii i la biiloo ɲiŋ ka a samba depitee buŋo, because ŋa a je le ko kunuŋ i be a fo kaŋ jee to. Aniŋ fanaŋ Bar Association, n si a fo doroŋ, lawyer la kafoo ɲiŋ, wolu fanaŋ ye jiyaaroo ke moo kuta 16 la, mennu be ko i ye luwaa le karaŋ santeŋ, i graduate, i naata ne samba naŋ ɲiŋ dinkiraa to. Yoo, i ko komeŋ dinkiraa meŋ a toolu teŋ meŋ be ko Nunto pooroo ɲiŋ, ka a fo meŋ na port meŋ be nuŋ Ɲaani Maru, komeŋ i ye wo fanaŋ bondi kibaaroolu kono jaŋ. I ko moo luulu fanaŋ dunta n na polisoolu mennu marata drogue kuwo la i la jaloo kono de, moo luulu, wo le dunta i la jaloo kono kaatu ko muŋ ne keta, i ye drogue le tara i bulu. Barrow ye kumandiroo ke Gambia diŋolu la, ŋa n muɲa, ŋa n jusoo ɲaabu komeŋ mansakundaa be jiibeeroo le ke kaŋ TRRC la ripootoo ɲiŋ na. So, i la duuma kibaaroolu komeŋ yep, wo le mu ka fondinkewolu sembentuyaa wo project-oo ɲiŋ, wolu fanaŋ ye suuteeroo ke dinkiraa la de meŋ be ko Janjanbureh. Komeŋ ɲiŋ fanaŋ mu dinkiraa le ti saayiŋ meŋ touristoolu a si jee ke touristoolu la taadulaa ti le santoo la. Wasu Gambia bankoo kaŋ ko i la kafoo wolu fanaŋ ye beŋo ke le ka i have meŋ na International Forum on GBV, ŋa a jiibee GBV i ye meŋ mean wo la. The Wasu Gambia Kafoo, alongside Wasu UAB Foundation, recently convened a two-day International Forum on Gender-Based Violence and Harmful Traditional Practices in the Gambia. So, wo le mu ɲiŋ ɲaakata kuwolu niŋ kuu kotoŋolu teŋ, ɲiŋ traditional kuwolu meŋ keta komeŋ musoolu la ɲanta tiɲaa le mu, itolu ye a je ɲaameŋ i la kafoo ye wo le programoo ke. So, Alhaji Jawara, wo tumoo nuŋ a loota UDP le fo a kaɲeeta, jana Lower Badibu, Kerewanoo maafaŋo la. So, saayiŋ a sawunta, m be ŋa a je waatoo meŋ na, ɲiŋ député sewolu bee sawunta Adama Barrow yaa, a fanaŋ be wo moolu le kono. Saayiŋ a ko a be loo la Adama Barrow la patiyo tooyaa la. So, jee to. So, ŋa taa saayiŋ, m bota meŋ karaŋ na saayiŋ, a la details o Angale kaŋo to meŋ be dendiŋ n na député buŋo la kumakaŋo la ko, minister wo minister maŋ niŋ i dankuu la doroŋ, niŋ i balanta doroŋ, i be i charge la le, wo leŋ i be tontoŋo laa la i kaŋ. So, meŋ ye safee Ismaila Sonko, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, n na studio ti jaŋ, n na Facebook, n na YouTube, n na Facebook page saboo bee to, aniŋ n na YouTube, niŋ ali dunta ali ye n follow YouTube, ali ye n subscribe, aniŋ fanaŋ ali ye a share ali la kafuɲoolu la, aniŋ ɲiŋ dinkiraa kotoŋ na ɲiŋ platform doolu. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo meŋ be a kono. Mariama Jack Denton, komeŋ m bee le ŋa a loŋ, ate le mu National Assembly la ɲaatonkoo ti. Ko a ye ɲiŋ bambandi ko, niŋ i naata a jiibee, moo wo moo naata ke, minister wo minister naata naa ke minister ti, i ye fault soto puru muŋ na doroŋ, may face, i si naa naa kuu soto de komeŋ i la balaŋo puru ka naa naa député buŋo ɲaato komeŋ niŋ a keta tawunteyaa le kono i balanta puru ka naa i ɲaatiliŋo la, a ye meŋ dante, niŋ a maŋ ke lanjuuroo ti. Ka continue hani bii, a ko National Assembly siita ye dadaaroo ke kuwolu la de meŋ i ye a bondi député buŋo ɲiŋ to, i la ɲiŋ siyo meŋ tambita teŋ kunuŋ talaata luŋo la. No, n si a fo doroŋ, a maŋ ke kunuŋ talaatoo ti, komeŋ 2021 saŋo kono, June karoo tili 22. Komeŋ wo le muŋ ti doroŋ suula kuwolu la, niŋ i naata a jiibee bankoo la ministalu, puru mennu ɲanta ka naa naa itolu faŋo, a maŋ ke komeŋ i be moo le kili la naŋ in person, niŋ i ye wo moyi itolu faŋo kuŋ, puru ka naa naa n na député buŋo to, komeŋ niŋ i ye kalamutandaa la waatoo meŋ na puru i ɲanta naa la ka naa i danku dookuwo meŋ a be i bulu, i be maraliŋ meŋ na, i ye naa i danku wo la puru i niŋ i ye naa diyaamu, officially notified. Aniŋ fanaŋ puru ka naa ɲiŋ dulaa i ye a notify, wo le mu assembly ti, puru muŋ na doroŋ niŋ kuu sotota, meŋ officially le mu, i si i notify noo le ko m be ɲiŋ ne kono, ali si a sawundi noo, komeŋ n te naa noo. A ye wo fanaŋ bambandi jee to. Ko talaata luŋo la, ɲiŋ karoo meŋ be a kono teŋ, a tili sewo, wo le keta kunuŋ ti, i ye siyo meŋ dati, komeŋ ate speaker ɲiŋ Jack Denton, a ye hakili bulandoo ko, ɲiŋ resolutionoo meŋ i ye a dadaa teŋ, i ye a futandi musoo ma le meŋ mu n na vice president ti, i ka a fo a ye Her Excellency Doctor Isatou Touray. Aniŋ fanaŋ cabinet minister bee tu, letter i ye a dii i la le, meŋ i ye a reference meŋ na ME 5470, aniŋ fanaŋ 01 aniŋ 3. 27 be bracketoo kono. Komeŋ i ye a safee luŋo meŋ na wo le mu September karoo a tili 1 ɲiŋ na seriŋ saŋo kono. Ka continue hani bii komeŋ on On the note, komeŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ meŋ i be a fo kaŋ teŋ ko, honorable cabinet ministers wala minister meŋ be Gambia bankoo kaŋ aniŋ fanaŋ government mansakundaa komeŋ a bee kafuruŋo la ka hakili bulandoo ke ko, puru i si a je ko i si taaroo ke kuu la de meŋ be ko ɲiŋ dookuwo meŋ be i teema teŋ, komeŋ parliamentoo ɲiŋ, komeŋ i si a muta soobeyaa ti, puru muŋ na niŋ i ye i kumandi ka naa ka futa jee to, komeŋ i ye a schedule ɲaameŋ, wo le mu i ye luŋo meŋ dii i la aniŋ waatoo meŋ dii i la, i si wo buuɲaa. Ɲiŋ mu hakili bulandoo le ti itolu ye. Ka continue, a ye yitandiroo ke fanaŋ ate ko, niŋ meŋ boyita puru ɲiŋ kuu siifaa la, a ko assembly wo lemu député buŋo ɲiŋ ti, saayiŋ niŋ kuu koto te tara noo la i bulu de, wo le ɲiŋ ti doroŋ i be i charge la le, komeŋ i la boyoo puru ka naa ite minister, komeŋ with contempt, wo le ɲiŋ ti doroŋ itolu be meŋ je la to i balanta puru ka naa député buŋo to, wo kamma la i bi naa la tontoŋo laa la i kaŋ ne, ka meŋ na charge. A ko honorable members, komeŋ wo lemu alitolu député buuɲaariŋolu, komeŋ ali ye a as indicated, komeŋ a be yitandiriŋ ɲaameŋ, niŋ i naata ɲiŋ karoolu bee la de meŋ be ko approve komeŋ agenda i la safeeri feŋo meŋ i ka a dedaa kuwolu la niŋ of the session, komeŋ i ka siyo meŋ ke teŋ. A ko aniŋ fanaŋ kunuŋ order paper meŋ i ye a dedaa, a ko alitolu, a ko ɲiŋ Honorable Attorney General, minister meŋ marata na kiitiilaalu la aniŋ na kiiti buŋolu bee tu, komeŋ luwaa la karoo la, meŋ marata wo la tiliŋo bundaa ɲiŋ, i ka a fo a ye ko Attorney General aniŋ Justice. Komeŋ i ye meŋ, i ye a la naa meŋ i ye a kaniŋ a bulu puru a ye naa député buŋo to ka naa itolu, i naata i ye sii ka kacaa kuwolu la meŋ a be maraliŋ meŋ na, a la dookuwo mu meŋ ti wo dunoo meŋ be a kaŋ a la ministry bundaa ɲiŋ to. Wo kamma la ka yitandoo ke ko ate speaker ɲiŋ, a ko ɲiŋ Honorable Attorney General, meŋ ye a la naa puru ka naa député buŋo ɲaatiliŋo la kunuŋ, yesterday, sessionoo ɲiŋ to, a ɲanta naa la wo le to, ko bari a maŋ naa komeŋ jee to, ka futa jee to komeŋ semboo ye a yitandi ɲaameŋ, wo luwaa meŋ ye a yitandi ko a ɲanta naa la, i ka a fo meŋ na ko jurisdictionoo ɲiŋ. Naata naa tenteŋ a ko this fact, tooɲaa was just made, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti tooɲaa, ɲiŋ keta le, komeŋ made known, i ye a kalamutandiroo ke itolu la waatoo meŋ na ate faŋo la ofisoo ɲiŋ. A ko aniŋ député buŋo la clerkoo la ofisoo ɲiŋ. A ko wo keta kunuŋ kunuŋ faŋo le ti. Kabiriŋ i bi naa ka duŋ i la bendulaa ɲiŋ faŋo to, wo lemu député buŋo faŋo la dinkiraa ɲiŋ to. Wo waatoo le mu i ye a kalamutandi ɲiŋ na ko a te naa noo. Ka continue hani bii, ate speaker kiliŋo ɲiŋ diyaamulaalu la ɲaatonkoo depitewolu teŋ, ka a fo a ye speaker, meŋ ka diyaamulaalu control depite buŋo kono, kuwo kuruŋ niŋ sessionoo ɲiŋ, order niŋ kuu koteŋolu la. Jack Denton, a ye lafaaroo ke feŋ na fanaŋ ko, komeŋ i sonta meŋ na, wo meŋ agenda, i la safeeri feŋo teŋ, of this session, komeŋ i be ɲiŋ siyo meŋ na teŋ, ko i ye a taa le, i ye a talaŋ talaŋ niŋ minister be teema, sako minister mennu faŋo ɲanta ka naa i danku depite buŋo ɲiŋ to, i be ɲiŋ agenda ɲiŋ meŋ i ye a approve teŋ, i ye a talaŋ i teema. Komeŋ ka continue hani bii ko, musoo ɲiŋ a ye meŋ dante wo le mu, a ko ɲiŋ agenda komeŋ i ye meŋ safee puru i la dookuwo keeɲaa ɲiŋ na, a be listiriŋ ɲaameŋ, wo agenda ɲiŋ, i ye a janjaŋ ne kabiriŋ karoo tili 10 la, January karoo ɲiŋ, karoo meŋ faata teŋ, ɲinaŋ saŋo kono. A ko n si a fo doroŋ kari kiliŋ koomanto. A ye meŋ dante, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti doroŋ for due attention puru i si hakiloo bulandi ko itolu honorable minister teŋ meŋ, ate ɲiŋ Attorney General be wo le kono. Ko a ɲiŋ kayitoo soto le, aniŋ fanaŋ a loŋ ne fanaŋ ate minister ɲiŋ meŋ mu justice ti. A naata naa lafaaroo ke fanaŋ kuwolu la de, kumakaŋolu la ko, a ko kunuŋ i la order paper meŋ ka a dila, ka a fo a ye order paper, wo which is direct copy, komeŋ i ye a copy le, a bota meŋ faŋo bala, i ye wo le copy, i ye a dii meŋ bota agenda kono, i ye wo le copy, i ye a taa, i ye a dii ministry meŋ ate faŋo marata meŋ na, i ka a fo Justice, Ministry of Justice, as required, komeŋ niŋ i naata suuloolu la ko by our standing order, komeŋ i la standing order meŋ ka soto i la député buŋo kono jee to, komeŋ a ye a yitandi ɲaameŋ, wo le ye a tinna i ye a copy from the agenda, i ye a ke a ye, i ye a dii a la. A ko, komeŋ ate le ke ɲaatonkoo ti meŋ marata kuwolu la, officer ɲiŋ, musoo ɲiŋ, i ko a naata naa kumakaŋo meŋ wulindi jee to, meŋ keta a la suuloo ti ko, député buŋo ɲiŋ, parliament, wolu santeŋ would not be able to proceed. I te naa naa ka continue noo, i niŋ minister ɲanta ka sii ɲiŋ sessionoo meŋ na. I te continue noo la wo businessoo ɲiŋ, i te naa topatoo noo député buŋo to, because muŋ ne keta, minister maŋ soto jee to, i maŋ a soto noo ɲaatiliŋo la jee to, meŋ be ko Attorney General. And without any plan, duŋ fanaŋ, ɲiŋ kuwo a maŋ naa ɲaato sii de ka formal communicationoo ke, wo lem doroŋ janniŋ kuwo be futa la wo temboo to puru ka naa ka safeeroo ke, ka i kalamutandi a la, ate la officer wo, kilaakoo meŋ marata député buŋo la kayiti kuwolu. A ko wo kamma la niŋ i ye a jiibee, ate speaker ɲiŋ, a ye kanindiroo ke assembly ɲiŋ na, wo lem député buŋo ɲiŋ to, komeŋ i la kafoo meŋ i ka a fo i ye ko business committee, ABC. Komeŋ puru i si naa kataba ke, i ye meetingo kumandi ka jiibeeroo ke ɲiŋ kuwo la. I si naa ka a jiibee, ɲiŋ minister ɲiŋ, a ye daajikoo meŋ ke, a la conduct ɲiŋ, ate Honorable Attorney General, niŋ i naata a jiibee in accordance, meŋ niŋ sectionolu taata na député buŋo, constitutional sectionolu meŋ dii puru la kuwolu taamandiriɲaa la, section 74, section 75, section 77, aniŋ fanaŋ 110. Niŋ i naata a jiibee na 1997 constitutionoo meŋ, bankoo la constitutionoo ɲiŋ. Aniŋ fanaŋ luwaa koteŋ, luwaa bundaa koteŋolu meŋ bee i be looriŋ député buŋo la standing orders le la, niŋ i naata a jiibee. A ko wo bee ka tenteŋ, wo bee ɲaa wo ɲaa ko ɲiŋ ABC, wo lem assembly la committee ɲiŋ, ko shall advise, itolu le bi naa ke la moolu ti meŋ, ɲiŋ business committee ɲiŋ, itolu le bi naa ka sii ka yaamaroo dii plenary wo lem wo dinkiraa ɲiŋ, beŋo be keriŋ ko, assembly for any possible further action puru i si naa meŋ taa noo. Komeŋ meŋ not with understanding, komeŋ ɲiŋ na karoo la, meŋ maŋ meŋ loŋ, ɲiŋ na karoo la, ka a je ko, puru muŋ na, ate Attorney General, komeŋ santeŋ ɲiŋ kumu is hereby required, komeŋ soolata ko a ɲanta kuwo meŋ ke la wo le mu doroŋ, ka naa ka leetaroo safee, boloo seereŋ leetaroo ka a dii député buŋo ɲiŋ to, komeŋ a ye meŋ fo, ko niŋ i ye a jiibee for his failure, komeŋ a ye boyoo meŋ ke puru ka naa ka maabee dookuwo ɲiŋ to, dookuwo meŋ ate faŋo be mara la meŋ ma, ka naa i naa wo kacaa député buŋo ɲiŋ to. Komeŋ meŋ bi naa ke la feŋ ti ko without, komeŋ niŋ i naata fansuŋ na miiroo la kuwolu la, moo si naa meŋ fo, wo meŋ si naa i la ɲantoo tiɲaa, ɲantoo meŋ be ko, meŋ ti naa ɲantoo tiɲaa la niŋ i naata assembly puru muŋ na doroŋ to take any further action, puru meŋ na doroŋ, i kana naa action taa a kaŋ. Bari niŋ a naata, niŋ a ye leetaroo ɲiŋ safee, so prejudice te ke noo la jee koteke, wo le ɲiŋ ti doroŋ right ɲiŋ meŋ be National Assembly bulu, i si a kata i bayi, maybe i ti naa kuu kote laa la a kaŋ. Bari a ye daliiloolu dii le, aniŋ fanaŋ komeŋ a naata apologize because a ɲanta ke la wo le ɲaama, a ye kumoo meŋ bambandi jee to. So, ali kana taa dulaa to, m bi naa ɲaato domandiŋ, m be kibaaroo doo fanaŋ kafu la ɲiŋ ma niŋ jinkuloo bota. Welcome back, still with Point Newspaper. The headline, NHRC saluted for tremendous work over short period. This one by Ali Jaw. Point reporter, read by Haji Adama, Air Radio Sal Jeruna. Now the details. While presiding over the official opening ceremony of the legal year at the High Court complex in Banjul on Sunday, President Adama Barrow took the opportunity to acknowledge the significant work by the National Human Rights Commission, NHRC. Since its establishment in 2017, the National Human Rights Commission has been fully functional to promote and protect human rights in the country and to make sure that we observe human rights standards, President Barrow said. The commission also networks with other human rights bodies and institutions to strengthen partnerships. As a government, we remain resolved to respect the independence of this important commission. That aside, I am proud to state that the Gambia is in full compliance with its reporting obligations and will continue to fulfill its international reporting comments, or commitments rather. In respect of such obligations, as expressed in the National Development Plan, we achieved nearly 70% of our reporting target from 2018 to 2021 by submitting reports on various human rights issues to international treaty bodies. The Gambian leader thanked the international community for attending the donors conference, which was held on the 2nd of February at the Ocean Bay Hotel with the aim of mobilizing funds and resources that would support the realization of the NHRC 2021 to 2025 strategic plan and call upon them to support this novel initiative. So it ends there. Stay tuned, don't go. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa continue hani bii, m bota meŋ karaŋ na teŋ, Point la ɲiŋ kibaari to, komeŋ kafoo meŋ marata, commissionoo meŋ marata hadamadiŋolu la ɲantoo la Gambia bankoo kaŋ, meŋ be a kanta kaŋ, i ye salute ke baake, niŋ i naata a jiibee i la, meŋ be ko i ye dookuu kendoo meŋ ke ɲiŋ waati kuntindiŋo kono. Jumaa le ye ɲiŋ safee, wo le mu Ali Jaw ti, Point la kibaari taalaa. Meŋ be a karaŋ kaŋ, Alhaji Adama, n na studio to jaŋ, aniŋ n na YouTube platform to, aniŋ n na Facebook platform, saboo ɲiŋ bee to. Ko waatoo meŋ na ɲiŋ official opening keta, ceremony meŋ, juraroo meŋ keta bankoo la legal year la saŋo, komi luwaa meŋ bee taamata bankoo kaŋ fo saŋo banta, ka naa kutama fenke jura. Ko a keta miŋ to n na luwaa faŋo ka taama dinkiraa meŋ to, buŋo meŋ to, bumbaa Banjul, i la kundaa baa to, ko dimaasi luŋo la. President Adama Barrow naata naa wo waatoo taa puru ka kalamutandiroo ke ko, kummaayaa la, niŋ i naata dookuwo la meŋ na ɲiŋ kafoo ɲiŋ ye a ke ko National Human Rights Commission ɲiŋ, NHRC. Ka continue hani bii, a ko kabiriŋ, i ko kabiriŋ, ate la a fo ko ɲiŋ loota le, ɲiŋ kafoo kabiriŋ a naata semboo to, Adama, moo si a fo ɲaama doroŋ, bari 2017 a loota wo le kono. National Human Rights Commission ɲiŋ, komeŋ ɲiŋ keta dinkiraa le ti, ntolu i be taama kaŋ a ɲaama le, i ɲanta meŋ ke la wo le mu doroŋ hadamadiŋyaa ɲantoo koo taa ka wo cikandi ka a kummaayandi bankoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ to take to make sure puru ka a je ko that puru koroosiroo la karoo la niŋ i naata hadamadiŋolu la ɲantoo komeŋ a si tara standard komeŋ ate President Barrow ye meŋ dante. I la ɲiŋ kafoo ɲiŋ commissioner ɲiŋ meŋ i la dookuwo cokiɲoolu be with other human rights bodies komeŋ ɲiŋ dookuwo dinkiraa koteŋ meŋ maŋ ke itolu ti meŋ fanaŋ be ɲiŋ dookuu kiliŋo la ɲiŋ hadamadiŋyaa ɲantoo ka a kanta aniŋ dookuu dulaa koteŋolu ka taa ka bambandiroo ke puru muŋ na partnership dammaalu ka kafu ɲoo la ka ɲoo maakoyi. Komeŋ a si government ate ye meŋ fo ate President Barrow a ko komeŋ mansakundaa la karoo la niŋ i ye a jiibee itolu hani bii i be kuwolu be tara la looriŋ ne puru ka deedaaroo ke kuwolu la buuɲaa la niŋ i naata a jiibee puru taranfambuloo la, komeŋ kuwolu, ɲiŋ kuwolu la kummaayaa la meŋ be ko ɲiŋ commissioner ɲiŋ la karoo la, a la kummaayaa. Naata naa tenteŋ a ko that aside komeŋ ko wo la karoo la teŋ komeŋ ate, ɲiŋ a be tintiŋ na ɲiŋ na baake, komeŋ a kaawaata baake ɲiŋ kuwo la meŋ be ko to the state that Gambia is in full compliance, wala Gambia bankoo i naata puru ka timmandiroo ke safeeri feŋolu mennu i ɲanta ka dunoo bee ka i ɲanta ka a dii, ko i la wo kewo, i be a ke kaŋ ɲaameŋ wo ye a kontaana baake nuŋ a be tintiŋ kaŋ wo la. Aniŋ fanaŋ, i be continuer la puru ka wo taa ka a timmandi puru muŋ na doroŋ bantala bankoo la karoo la, komeŋ ripootoo meŋ i ɲanta ka a dii. Wo la soobeyaa kono, wo kuwo ɲiŋ ka continuer ka wo taa ka wo timmandi, komeŋ ripootoo ka a dii bantala bankoo kafoolu mennu be jee to mennu ɲanta ka a loŋ Gambia la human right kuwo be ɲaameŋ. Ko buuɲaa kono niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ dunoo doolu be jee, ko ɲiŋ dunu siifaalu mennu be ko such obligations, komeŋ as expressed in, komeŋ i ye a yitandi ɲaameŋ faŋ faŋ ko National Development Plan ɲiŋ faŋo kono, i ye bukoo meŋ safee nuŋ, planoo la karoo la, i la dookuwo la karoo la, a ko i naata naa sotondiroo ke feŋ na meŋ be ko nearly, meŋ taata fo 100 kono siidulaa 70, daanaka i bi naa a complete la. I ye meŋ soto ɲiŋ reporting systemoo ɲiŋ to, komeŋ itolu ye a yitandi ɲaameŋ National Development Planoo ɲiŋ kono. A ko of our reporting target, komeŋ itolu la hamoo meŋ ti, i ɲanta meŋ ke la, ka bo 2018 saŋo kono ka taa fo 2021 saŋo kono seriŋ. Wo keta feŋ ne ti meŋ i ye diiroo meŋ ke ɲiŋ ripootolu safeeri feŋolu mennu be dendiŋ komeŋ Gambia bankoo kaŋ kuwolu mennu ka ke jee niŋ i naata human right kuwolu la, aniŋ kuu koteŋolu la hadamadiŋolu la ɲantoo mennu be dendiŋ a la, komeŋ puru international treaty, komeŋ duniyaa bee la kuwolu ke la ɲaameŋ kafoo ɲiŋ meŋ ka a fo international treaty body meŋ be ɲiŋ kuwo kunna. Ka continuer a ko, komeŋ Gambiyanolu la ɲaatonkoo a naata naa jayiroo ke baake puru bantala bankoo moolu la, moolu teŋ fo attending puru meŋ naata naa ka maabee i la wo donation conference o meŋ i ye a ke on the 2nd, komeŋ February karoo tili 2 la. I ye a ke hoteloo meŋ to i ka a fo jee ne Ocean Bay hoteloo ɲiŋ to. Daameŋ i la hamoo meŋ ti nuŋ puru ka mobilisationoo ke fonna wo lemu i si naa ka kafu, kodoo ɲiniŋ i be meŋ kafuŋ na ɲoo kaŋ resource puru ka a je ko meŋ si naa ke maakoyirilaŋ ti puru i si kuwolu ke noo, meŋ ɲiŋ NHRC la suloo be meŋ kaŋ puru i la feeroolu mennu ye i landi wo planoolu teŋ ka bo 2021 saŋo kono seriŋ ka taa fo 2025, i ye wo mobilisationoo meŋ ke jee to, wo ye a kontaana baake, ate president ye kontondiroo ke wo la aniŋ jayiroo. Aniŋ fanaŋ a be kumandiroo ke kaŋ wo bee kaŋ ko, wolu puru i la naa ka naa ka maakoyiroo ke puru muŋ na ɲiŋ noble initiative komeŋ ɲiŋ kuwo meŋ ye a ke teŋ. Wo fanaŋ danta wo le. So, m bi naa ɲaato domandiŋ kibaari koteŋo la Angalewo niŋ Mandinka kaŋo to niŋ jinkuloo bota a la. Welcome back. Still with Point Newspaper, the headline: Barrow urges patience as government reviews TRRC report. This too by Ali Jaw and read by Hajj Adama Yar. Now the details. President Adama Barrow on Sunday renewed his promise that he would release the white paper about his government's stance on the recommendations of the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, TRRC, within 6 months, while urging Gambians to exercise restraint as government reviews the TRRC report. Speaking at the court complex in Banjul on Sunday, President Barrow said, "You will recall that in December 2017, by an act of the National Assembly, my government established the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, TRRC, to investigate and provide a fair and accurate historical record of the human rights violations committed in the country from July 1994 to January 2017. We took this informed decision to establish the truth, promote accountability, deliver justice, mediate reconciliation, and pay reparations where necessary. Where necessary. The TRRC," he added, "accorded the victims of injustice the opportunity to relate their experiences for redress, and it provided a platform for willing offenders to confess and repent, hoping this would bring about closure and healing to unite the nation. The TRRC completed its work and submitted its report to me on 25th November 2021. A white paper will be released within 6 months from the submission date to outline the government's position on the commission's findings and recommendations." He urged all Gambians to exercise restraint as his government continues reviewing the report to take suitable action and ensure that the "never again" mantra is entrenched in the Gambia. By analysis, the Barrow administration has less than 4 months to deliver the promise, which many Gambians, in particular victims, await with great expectations. So it ends. Stay tuned. Don't go away. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yes, mbaadiŋolu, ŋa continue kibaaroo la. Ɲiŋ doo mu TRRC la reportoo ɲiŋ, aniŋ i la recommendationoo meŋ ye a dii president la, diyaamuta wo la, ate wo luŋ kiliŋo la, na kiitidulaa ɲiŋ na bumbaa ɲiŋ to, meŋ be Banjul saatewo kono, waatoo meŋ ne be legal year jura kaŋ waatoo meŋ. President Adama Barrow ye kumandiroo ke Gambia diŋolu puru i si naa ye muɲa, komeŋ mansakundaa be jiibeeroo le ke kaŋ TRRC la kumakaŋolu mennu ye a dii a la. Meŋ ye a safee Ali Jaw, Point la kibaartaalaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, na studio to jaŋ aniŋ na platformolu bee to, YouTube aniŋ na Facebook pageolu bee to. I ko President Adama Barrow dimaasi luŋo la, a ye ɲiŋ kutakutayandi ko a ye laahidoo meŋ taa ko ɲiŋ white paper meŋ mansakundaa la karoo la ɲanta bo la, itelu ɲanta safeeroo meŋ ke la komeŋ kabiriŋ i recommendationoo ke, aniŋ fanaŋ kuwolu la, aniŋ reportoo ɲiŋ meŋ bota TRRC, komeŋ Truth, Reconciliation, Reparation Commission la safeeri kuŋo ɲiŋ, ko moolu ye muɲa, i bi naa meŋ bondi la mansakundaa la, i ka a kumandi meŋ na white paper. ko itolu la loodulaa meŋ ti recommendationo la karoo la, ɲiŋ Reconciliation Commissiono ɲiŋ, i ye meŋ dedaa. A ko a be ke la kari wooro kontoo le kono, a ye meŋ dandi, a be kumandiroo ke kaŋ Gambia diŋolu, m bee si a kata, ŋa m muɲa, ŋa n jusoo ɲaabu puru mansakundaa be jiibeeroo meŋ ke kaŋ TRRC la ɲiŋ kumakaŋolu. A be kumandiroo ke la wo la Gambia diŋolu bee la puru n si m muɲa ŋa n jusoo ɲaabu. A be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na ɲiŋ kiiti dulaa, i la ɲiŋ bumbaa, meŋ be Banjul saatoo kono, ate dimaasi luŋo la, President Adama Barrow a ye meŋ fo, a ko, ka ali hakiloo bulandi ko, niŋ i ye a jiibee December karoo kono, 2017 saŋo kono, ɲiŋ TRRC luwaa meŋ dedaata depitee buŋo to, i ye a londi wo saŋo la. Komeŋ National Assembly wo le ye a dedaa, na depiteolu, na legislature komeŋ meŋ ka tara bankoo kaŋ tundu, ka tara fayi tundoo moolu la depiteolu ti. Ko ate la mansakundaa, a ye londiroo ke, ate ɲiŋ commission kabiriŋ ɲiŋ ye dedaaroo ke, komeŋ wo le mu tooɲaa, ka moolu murundi ɲoo kaŋ aniŋ dedaaroo, commissiono ɲiŋ ka a kumandi TRRC la. Puru ka kisikisiroo ke, aniŋ fanaŋ ka sotondiroo ke naŋ feŋ na meŋ a be tiliŋ na, aniŋ fanaŋ a be tembe la taarikoolu la karoo la niŋ i naata record kuwolu meŋ be safeeriŋ, ka safeeroo ke feŋ na meŋ be ko hadamadiŋ ɲanto tiɲaalu meŋ keta Gambia bankoo kaŋ ka bo July 1994, January ka taa 2017, janniŋ ate bi naa maraloo ɲiŋ. Hani bii a naata naa ɲiŋ inform, kibaaroo ɲiŋ decisionoo meŋ ka inform ke wo la ko, to establish, puru ka londiroo ke truth, wo le mu tooɲaa, puru aniŋ fanaŋ ka cikandiroo ke feŋ na, wo le mu tontondiroo kontiboo la, ka diiroo ke feŋ na meŋ be ko tiliŋo, niŋ i ye a jiibee fanaŋ kataba ke, puru ka naa ka moolu murundi ɲoo kaŋ, aniŋ ka jooroo ke, meŋ si ke jusu ɲaaburaŋo ti moolu ye, mennu ye bataa soto, puru i la kuwolu dedaa la ɲaameŋ, daameŋ suuloo be a la jee to. Ka continue ate dulaa kiliŋo to ɲiŋ a ko TRRC, komeŋ a ye meŋ lafaa kumoolu kaŋ ko, ka ɲiŋ accorded the ɲiŋ moolu ye benniŋ kuu, wo ye muta kuu, niŋ i ye a jiibee victimolu teŋ, puru muŋ na, i sonta i la kuwolu la meŋ keta teŋ i la, ka meŋ na tilimbaliyaa, injustice, i maŋ naa komeŋ i ye meŋ kete i kaŋ nuŋ, komeŋ ka waatoo ɲiŋ taa, wo le mu ti doroŋ puru muŋ na itelu ye meŋ soto nuŋ, i ye meŋ kete i la nuŋ, i ye meŋ experience nuŋ fo ka naa ka wo taa ka dedaa kuu ke. A ko aniŋ fanaŋ it provided, i ye sotondiroo ke fanaŋ feŋ ne ye meŋ be ko platform wo le kafoo daameŋ for willing offenders, komeŋ mennu ye ɲiŋ luwaa tiɲaa ke teŋ, mennu be pareeriŋ puru ka naa ka soŋ i la keebaaroolu la aniŋ ka nimisa a la i ye meŋ ke ɲiŋ mantoora moolu la. I ye wo platformo dedaa jee to. Be jikiriŋ ko fanaŋ ɲiŋ be ke la feŋ ne ti meŋ si naa tawundiroo ke feŋ na meŋ be ko, a si naa fanaŋ ka jaaraloo ke, puru muŋ na fanaŋ ka moolu samba naŋ ka i murundi ɲoo kaŋ, wo le mu bankoo moolu. Ka continue a ko TRRC ye i la dookuwo baŋ, meŋ kabiriŋ i ye a baŋ, i naata naa safeeri feŋo bondi, meŋ ye ɲininkaa meŋ na, i la dookuwo faŋo bee sunta meŋ na, meŋ be a bee kono, i ye a dii ate faŋo la, ate presidento ɲiŋ, a ko November karoo tili 25 la, seriŋ saŋo 2021. Komeŋ saayiŋ teŋ, ate ye meŋ fo a ko, kayiti koyoo meŋ ɲanta ka a dedaa, ntolu ɲanta meŋ safee la, komeŋ niŋ i ye ɲiŋ recommendationo ɲiŋ aniŋ ripootoo ɲiŋ i ye a bee jiibee muruta kaŋ, i ye a baŋ, i be kayitoo meŋ dedaa la, a be finti la kari wooro kontoo kono, a ye meŋ dante ko niŋ i ye a konti ka bo luŋo meŋ na i ye ɲiŋ kayitoo dii a la. Komeŋ ka a yitandi ko mansakundaa la loodulaa puru meŋ be ko ɲiŋ commissiono la ɲiŋ kisikisiroo meŋ keta teŋ aniŋ i la yaamaroolu teŋ, wo be loŋ na wo le kono. A be kumandiroo ke kaŋ Gambia diŋolu bee la ko puru n si a kata ŋa n faŋ muta, ŋa n faŋ majii puru muŋ na doroŋ, komeŋ mansakundaa be continue kaŋ puru ka jiibeeroo ke ɲiŋ ripootoo meŋ bota TRRC puru i si naa a je ko to take suitable action, i si naa taaroo ke kuwolu la, meŋ ɲanta ka ke. Bari niŋ i korontota, a si ke noo i ye taaroo ke feŋ na, wo i ye maaɲaa ke meŋ a maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo kamma la a be ɲiŋ bee, a be moolu bee kalamuta la ko that the never again, komeŋ i la sloganoo meŋ ti, TRRC, komeŋ ɲiŋ kana fulanjaŋ bankoo kaŋ koteke, i la mantra meŋ ti, aniŋ fanaŋ ka taa ko taa, ka bambandi ka sansaŋ bankoo kaŋ, wo si soto noo ɲaameŋ, komeŋ never again mantra ɲiŋ. Ko niŋ i ye a jiibee komeŋ mennu ye ɲiŋ kuwo taa, ka analyseolu teŋ komeŋ, by analyzing komeŋ ka a jiibee doroŋ, si a fo wo ɲaama, ate Barrow a ye meŋ fo, a ko ite a la mansakundaa ɲiŋ, will has less than 4 months komeŋ, i naata naa komeŋ kari dantaŋ komanto, wo si a fo doroŋ kari 4, to deliver, puru ka diiroo ke muŋ na i ye kuwolu laahidi ɲaameŋ. Ko ɲiŋ naata naa ke feŋ ne ti moo jamaa la, Gambia diŋolu, sako niŋ i naata victimoolu faŋolu la, karoo la meŋ i be batundiroo ke kaŋ ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ meŋ i be i laariŋ a ma, kumakaŋo fanaŋ danta wo le to. Ala ye a baraka, ali niŋ ali baadiŋ maa Alhaji Adama, m bi naa ɲaato tamandiŋ niŋ jinkoloo bala, ŋa kiliŋ laa a kaŋ, ŋa daŋ wo to la. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa continue kibaaroo la. Hani bii, Point Newspaper. Ɲiŋ fanaŋ m be a karaŋ na Angalewo to, ŋa naa a karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to. Ɲiŋ ne be ke la n na bii segmento daŋo ti. Bah welcome 60 law professionals. This is a press release. Now the details. At least 60 graduates of the Gambia Law School were on Monday called to the bar to enter the Gambian legal system after years of rigorous legal training. The highly embraced event marked the graduation of the 10th batch of the Gambia Law School and was held at the Law Courts Complex on the Independent Drive in Banjul. Among the attendees present to welcome the newbies were legal practitioners, magistrates, judges, head of government departments, and other top government functionaries. 33 of the graduating students were female, while 27 were male. Chief Justice Hassan B. Jallow applauded them for the landmark level of achievement reached in their lives, while encouraging them to work extremely hard to reach higher heights as far as the legal profession is concerned. About the legal profession, he said, "It's a profession of continuous learning. You will never finish your studies and you will never finish learning. It's a continuous process of learning up to when you hang up your wings and groan." It is also a profession renowned for hard work. You have to work many long hours when others are asleep. But if you do so, at the end of it all, there comes the reward of recognition as a professional of the highest standards. The profession, he added, stands described as an honorable profession. Honorable profession. It is described as that because it is a profession that is dictated to truth and justice that must be reflected in your own personal and individual characters. You must live a life of honesty, integrity, and be devoted to the path of truth and justice. Those students, according to Chief Justice Jallow, are left with one more challenge to be enrolled to the bar. You are yet to do your attachment for 1 year, at the end of which the General Legal Council will consider whether each of you is a fit and proper person for enrollment as a member of Honorable Professional for legal practitioners. Solicitor General Hussein Tomasi, representing the Minister of Justice, also urged the graduating students to be honest and ethical in dispensation of their duties, arguing that that is all what the law is about. So stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. I'll be back. Yoo, m baadiŋolu, ŋa continue kibaari labaŋo meŋ lafita ka a karaŋ le bii ka bo Point Newspaper, bari niŋ wo le be ɲoo la bii. Bii a be dikita luwaa aniŋ tiliŋo bundaa, luwaa tiliŋo bundaa, aniŋ hadamadiŋyaa ɲanto bii, wo le finta Point Newspaper baake. So, ŋa continue, m bota meŋ karaŋ na santeŋ Angale kaŋo to, wo le mu ɲiŋ lawyer la kafoo ɲiŋ, welcome ke meŋ taata fo, i jiyaa graduate-olu meŋ moo 16 ɲiŋ bee luwaa le karaŋ. Wo le be ke la i la dookuwo ti. Alors, Yoo, m baadiŋolu, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na. Ɲiŋ Bar Association o ɲiŋ ye jiyaaroo meŋ ke moo kutoolu la, moo 16 meŋ sansanteŋ i la karaŋo kumfaa puru luwaa ɲiŋ na karoo la. Yoo, i ko meŋ taata fo moo 60, meŋ ye i la makaamoo timmandi, i ka meŋ na graduates, puru ka karaŋ luwaa karambuŋo ɲiŋ to. Teneŋ luŋo la i ye kumandiroo ke la Gambia la kiitidulaa, i la moolu mennu ka kiitindiroo ke, i la kafoo ɲiŋ, i ka meŋ na bar, puru ka naa ka i dundi jee to Gambiyanoolu la ɲiŋ legal systemoo ɲiŋ to, kabiriŋ sanji jamaa i ye karandiroo meŋ ke la, meŋ semboo warata baabaake, koolaa leŋ kabiriŋ i ye wo kumfaa, i naata i kumandi ɲiŋ looyaalu la ɲiŋ kafoo to meŋ ɲanta ka na luwaa topatoo bankoo kaŋ. Ka continue, i ko ɲiŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti highly embrace, komeŋ ka cika santo baake de, meŋ ka sisoo faa kuu la ɲiŋ evento meŋ a ye yitandiroo ke ko ɲiŋ graduationoo, ɲiŋ moolu mennu ye i la karaŋolu kumfaa, ɲiŋ ne mu 10jaŋo ti, batch 10jaŋo ti mennu ye ɲiŋ makaamu siifaa soto ka bo n na luwaa karambuŋo ɲiŋ to. Daameŋ i ye a ke miŋ to le ɲiŋ beŋo, wo le mu Court House Complex meŋ be Banjul i la kundaa baa ɲiŋ to, Independent Drive, sila baa ɲiŋ kaŋ, niŋ i be finti la Banjul, haajoo be daameŋ to. Ɲiŋ kono niŋ i ye a jiibee ko meŋ maabeeta jee to, ɲiŋ dinkiraa to, meŋ ka naa ɲiŋ buuɲaa kuwo ɲiŋ to, meŋ be ko ɲiŋ legal practitioner la ɲiŋ buuɲaa kuwo teŋ, meŋ maabeeta jee, meŋ faŋo mu itolu dooɲoolu ti teŋ, meŋ be ko luwaa taamandirilaalu, ko magistrateolu, joojoolu, aniŋ fanaŋ mansakundaa la ɲaatonkoo doolu, aniŋ ka taa fo departmento doolu, aniŋ fanaŋ mansakundaa la dookuulaa koteŋolu fanaŋ, mennu ka a fo i ye ko top functionaries. Ka continue hani bii ko niŋ i ye a jiibee meŋ taata fo moo 33, ɲiŋ meŋ ye i la makaamoo timmandi teŋ ɲiŋ karaŋo to, dindiŋolu ko wolu kono musoolu mu moo 33 le ti, kewolu mu moo 27 ti. Niŋ kuŋ musoolu le siyaata kewolu ti ɲiŋ looyaalu kono. Ka continue, Chief Justice Hassan B. Jallow, a ye ɲinnu, a ye buloo kosi i ye ko, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ mu feŋ ne ti sotondiroo la karoo la ka futa tunkuŋ to, i lafita ka meŋ soto, ka futa jee to niŋ i ye a jiibee i la baluwo ɲiŋ kono. A naata naa ɲiŋ fo ko, a ko while encouraging them, kabiriŋ a be i taa la, a be i hamendi kaŋ i la dookuwo ɲiŋ meŋ kummaayaata baake, a nafaa warata, aniŋ fanaŋ a koleyaata le fanaŋ puru kana naa ka futa santo santo. Daameŋ as far as komeŋ naata komeŋ ɲiŋ i la ɲiŋ legal professiono meŋ i ka a fo teŋ, because dookuwo le mu ka futa santo santo, ɲiŋ na karoo la de, wo a koleyaata baake le, so a be i hamendi kaŋ puru i si naa je ko ɲiŋ mu feŋ ne ti is extremely hard. Niŋ wo mu doroŋ a koleyaata le fo a tambita koleyaa la. Kaatu ka futa santo santo, wo le mu ka ke professional joojoo ti, or lawyer, or komeŋ doroŋ, n si a fo doroŋ legal practitioner. Ko about the legal profession, wo le ɲiŋ luwaa taamandoo teŋ, a ye meŋ fo a ko, ɲiŋ mu dookuu le ti meŋ, waati wo waati karaŋo le mu de, waati wo waati karaŋo le, i be ka i foɲo karaŋo. A ko, a buka baŋ. Luwaa mu feŋ ne ti a buka baŋ, because wo le duŋ mu tooɲaa ti, waati wo waati kutamaa le ka finti, ite ɲanta ka meŋ study. Aniŋ fanaŋ, you will never finish it. I te a baŋ noo la fanaŋ, moo buka ɲiŋ baŋ noo karaŋ na. Ite be continue la le doroŋ, ka taa doroŋ, i be karaŋo la doroŋ. Fo janniŋ i be a fo la ite be sembe la daameŋ, i ye i la kampaŋolu taa i ye i deŋ. A continue a ko, it is also a profession, ɲiŋ mu dookuu le ti meŋ, a lonta muŋ na wo le mu katoo, kata baa de, kata baa i ka a fo meŋ na hard work. A ko you have to work, i ɲanta ka dookuwo ke many long hours. Dookuwo meŋ i be naa dati la teŋ, ɲiŋ mu dookuu le ti meŋ waati jamaa i ɲanta ka tara dookuwo la. Komeŋ niŋ i ye a jiibee when others, wo tumoo doo koteŋolu be tara la siinoo le la laaraŋo kaŋ. Bari niŋ i bi taa kiiti dulaa wo kuu kote, fo i ye i la preparationo ke, you have to put your house in order janniŋ i bi taa kiiti dulaa ɲiŋ to. Wo le ɲiŋ to suutoo fo i tara dookuwo la, doolu be siinoo la. Wo le ye a dookuwo koleyandi. A ko bari if you do so, niŋ i ye a ke wo ɲaama, a ko at the end, wo dandulaa la, it all, komeŋ meŋ bi naa soto la jee to, wo le mu reward, i be tonoo soto la puru muŋ na, suuteeroo la karoo la as professional puru ite la ke ɲiŋ dookuulaa kendoo ɲiŋ ti, meŋ high standard komeŋ duniyaa bee i be miŋ je la ko i ye a noo le. The high standard niŋ wo mu doroŋ, wo mu duniyaa bee la tunkuŋo le ti daameŋ i futata wo le to. Ka continue, a ko ɲiŋ dookuwo teŋ, a ye meŋ lafaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ, a be looriŋ niŋ i naata kuwolu la stance describe, a ka yitandiroo ke feŋ na as a honorable, komeŋ buuɲaa dookuwo le mu i ka a fo meŋ na buuɲaa, a dookuwo mu buuɲaa dookuwo le ti, a buuɲaa warata baake. A ko, a yitandi fanaŋ as that komeŋ kaatu ko niŋ i ye a jiibee, is a profession, ɲiŋ mu dookuu le ti that meŋ dedication o puru ɲiŋ na doroŋ, i ka loo muŋ ne kaŋ doroŋ, waati waati ite ɲanta ka loo muŋ ne kaŋ, tooɲaa aniŋ tiliŋo i ɲanta ka loo wo le kaŋ, i la dookuwo ɲanta ka ke wo le ti. Bari niŋ i naata kiitiyo la, waati waati tooɲaa aniŋ tiliŋo dammaa le ɲanta ka taama jee to. So wo le ye a tinna is dedicated to that. A ko that must be reflected in your own, wo le ɲinti doroŋ, wo le ɲanta ka je ite la karoo la, as a personal, komeŋ ite faŋo aniŋ doo koteŋolu teŋ, niŋ i naata jikoo la, wo keeɲaa la, i ka a fo meŋ na characters. A ko fanaŋ you must live in life, komeŋ ite ɲanta baluu la ɲaameŋ, wo le mu doroŋ tooɲaamoo, i ɲanta ke la tooɲaamoo le ti. Integrity, moo meŋ a la dookuwo a buuɲaa, a maŋ lafi naka-naka kuu la jee. Aniŋ fanaŋ, and be devoted, puru ka naa ka loo sila kaŋ, siloo meŋ be ke la tooɲaa siloo le ti, aniŋ fanaŋ tiliŋo la siloo. Waati wo waati, ite la kuwo ɲanta ka ke wo le ti. A ko studentolu teŋ, a ko meŋ according to Chief Justice, ate Chief Justice Jallow, ko are left with, komeŋ meŋ tuta i bulu wo le ɲinti, one more challenge, komeŋ koleyaa kuwolu la karoo la, ŋataŋolu la, puru i la dookuwo la meŋ, niŋ i naata puru ɲiŋ baa ɲiŋ to, wo le ɲiŋ looyaalu la ɲiŋ kafoo ɲiŋ to, kiitindirilaalu la kafoo n si a fo ɲaameŋ. A ko hani saayiŋ de, alitolu, ali la attachment o komeŋ saayiŋ i be i samba la daameŋ to, i be taa ɲiŋ dookuwo dati la daameŋ for 1 year, sanji kiliŋ i be wo le ke la jee at the end, komeŋ wo sanji kiliŋo kumfaariŋo koolaa le mu, which the General Legal Council, wo waatoo le mu Legal Council o ɲiŋ si naa ka sii ka jiibeeroo ke for each of you, alitolu kono kiliŋ kiliŋ naa la, puru ali si naa wo proper, or to fit and proper person for enrollment, komeŋ ali keta moo le ti meŋ ali fitta le, ali timmata le puru ka dookuwo ke, aniŋ dookuwo meŋ ali ɲanta ka a ke, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ dookuu buuɲaariŋo la meŋ be ko ɲiŋ profession o meŋ i ka a fo a ye ko luwaa dookundoo. Solicitor General fanaŋ meŋ i ka a fo a ye Hussein Thomassie, meŋ ate naata naa minister meŋ marata na tiliŋo bundaa la, ate naata wo le tooyaa la. Komeŋ a fanaŋ ye kumandiroo ke ɲiŋ moolu mennu ye graduate teŋ, komeŋ ɲiŋ karandiŋolu mennu ye i la karaŋo kumfaa, studentolu teŋ, ko to be honest, ka tiliŋ, aniŋ fanaŋ ethical, wo le mu doroŋ i la dookuwo, i ye ke dookuwo buuɲaalaa ti, aniŋ horomoo niŋ dookuwo la kallaŋkewo, i si ke wo ti, i si tiliŋ, aniŋ i si ke wo moo ti meŋ si wo buuɲaa. Niŋ i naata waatoo la, i be i la dookuwo ke la waatoo meŋ na, a ye meŋ dante, a be kumandiroo ke kaŋ ko fanaŋ that is all what the law is about. Wala luwaa, feŋ wo feŋ te luwaa kooma niŋ a maŋ ke tiliŋo ti, ethical, wala ethical a bee be wo kono le. Ethical niŋ wo mu doroŋ i la dookuwo i ye a buuɲaa, i ɲanta ka a ke ɲaameŋ, i kana naa tapaleyaa kuu ke jee, dookuwo la, a ye meŋ ɲininkaa, i be a ke la wo le ɲaama, wo profession o ɲiŋ ethical, i ɲanta ka loo wo le kaŋ, aniŋ fanaŋ ka a ke a ɲaama, a waatoo la, meŋ i be i la dookuwo ke kaŋ, a ye kumandi wo la, so kumakaŋo danta wo le. So, n baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne bii fo saama niŋ Ala ye kunuŋ kuu kayiri la si ke noo kibaari bundaa koteŋolu fanaŋ update meŋ be ko Standard i la online news ɲiŋ, because bii, m maŋ a loŋ muŋ ne keta i la web page o ɲiŋ na, kabiriŋ kunuŋ taa wo le be jee to, duŋ wolu karaŋ ne kunuŋ, so wo kamma la, no need puru ka taa ka muru wolu kaŋ. Wo le ye a tinna we rely on Point newspaper la bii kibaaroolu. Komeŋ kuulelu mu meŋ tambita ɲiŋ lookuŋ, meŋ tambita teŋ a bandulaa, a bee keta luwaa, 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 a bee keta wo le ti aniŋ kumakaŋolu meŋ bota beŋolu to, meŋ aniŋ fanaŋ depite buŋo ɲiŋ, a bee mu luwaa le ti, bari depite buŋo luwaa le ka dadaa jee, bankoo la luwaa le ka dadaa jee, bankoo la luwaa le ka kacaa jee, bankoo la taamandiriɲaa le ka kacaa jee. So, ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋ maa Alhaji Adama lem, Radio Spain bankoo kaŋ, saalu saato ɲiŋ kono.